Guys, adi na kami han akon binan. Welcome to my vlogs. Hello, Nanay! Kumusta kamo ni Miming? Kumusta kamo ni Miming? Ayan, ni Miming! Ayan, ang kasama ng biyenan ko. Si Miming. Ilangka mo si Nanay, ha? Miming. Ayan. Nay, kumusta, Nay? Nasiring waray umuli tatay kagab-i. It is true. It's true. Anong kagab-i? Kakulop pa hin aga. Kakulop pa hin aga, waray uuli. Waray. Agi daw, agi daw. Kaya, hain ngani tatay, Nanay? Nagtawag ako, Undeng? Oo, amo na anhi kami. Tikang kamo didala. Didala, pati masiring ni kuan, Ronilo kadto ay hi Nanay, kay waray upod. Hi tatay, waray pa uuli. Hi Roching ay anay, hain man? Niyan pa, kon mauli, ako maka. Aw, ako maon ka na. Waray pa gad. Agi daw, ta waray, ta waray. Tara, bi, pakaunon naton hi Nanay. Okay, guys, pakakainin muna namin si Nanay, tsaka si Miming. Pagtuon. Okay, sige. Magtutuon ako, mga guys. Bye-bye.